Nora e te iwi, hōkeka ana te āhua i roto i ngā hapori i te putanga mai o te korero ohorere inā pō, kei raro anō tātou, te motu whānui i te taumata tūtakarerewā tuawhā. I tere pīpī whakao atu te marea ki ngā hokomaha i runga i te pōhēhē tērā te kai ka pau. Anei rā a Moana Makapelu Lee me tāna whakarāpopoto i te 24 hāora nei i roto o Rotorua. Koinei te āhua o ngā paenga kai ki Rotorua, whai muri i te pāpāho a te Pirimia a Jacinda Ardern. He push and shove ki roto rā. Ko ngā kaimahi e ngau ana i te pukumahi, i ngā kaihoko e mauri rere ana mō ngā rā ki mua. Te mea tuatahi mahi, ringi i a Māmā, pātai ki te hoko i ētahi kai, ana te pūtū kiki ana ki te kai mō te, mō ēnei rā e toru. Muia ana ngā toa i ngā rārangi puta atu ana ki ngā rori. He pērā anō te kōrero i te ata nei ki ngā teihana whakamātau mate urutā. Mō te hauora o ngā tangata katoa, mō ngā iwi katoa, mō tōku whānau hoki. It was definitely a shock, no one heard about it at school so I came into work and it was the first they had heard about it and it was definitely very unexpected but I think it's what needs to be done. A bit apprehensive, I don't think it's going to be 3 days, 7 days, I think it's going to be longer. Ki konei ki Depot Street, e taetae tonu mai ana ngā whānau ki te kimi kai i te pātaka koha kai o Rotorua Whakaora. Oh, our concerns at the moment with the ones that we're already feeding now is that they may think that with alert level 4 lockdown that they can't come and collect food on the days that the store is open. And our store will be open in the sense that we will have a drive-through system, so people will not be coming into the building, but we will be doing packages up for people that come, they stay in their vehicles, we get their details. Ā, kua tīmata kē ngā kaimahi i konei ki te whakariterite pouaka kai mō ngā whānau rawakore i te rohe o Te Waiariki. At the moment we're already feeding pretty close to 40,000 mouths a month, so roughly about 10,000 people a week, and that's with the people coming through the store, our other two locations, Linton Park and Makoia Community Centre, plus as well as all the distributions we do to the outlying Rotorua areas, so that's Tokoroa, Mangakino, Mamaku, Makatu, Little Waihi, Murupara, Kaingaroa Forest, Mangonui. So we're getting that food out to all those different areas to make sure that those in the outlying areas can access it. Tui atu ki tēnā i te rā nei whanake ai te iwi i konei i tō rātou rōpū manaaki, arā tō rātou Response Hub hei tiaki i ngā whānau me ngā hapū. Ahakoa he tāone kua patua kino ki ngā rāngai mahi nā te mate urutā, he hapori e okea ururoatia tonu ana. Moana Makapili Lee, Te Karere.